Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channelnya Mas Eri ya guys ya. Oke guys, di video kali ini aku akan memberitahukan obat batuk atau pilek buat hewan ya guys ya. Sapi, kambing juga bisa guys ya. Oke, sebelum lanjut video ini jangan lupa kayak seperti biasanya guys ya, di subscribe, di like, dan di komen, dan di share guys ya, dan diberitahukan kepada teman-teman atau saudara-saudara Anda. Siapa tahu video ini bermanfaat buat para peternak ya guys ya. Oke, kita lanjut lagi guys ya. Ini aku akan memberitahukan komik guys ya, obat batuk dan flu ya guys ya. Obat batuk dan flu ini hanya untuk hewan sapi dan kambing ya guys ya. Dan ini bisa mengobati batuk dan bisa mengeluarkan lendir dan dahak ya guys ya, dan bisa menghangatkan tenggorokan dan bisa mengatasi infeksi saluran nafas. Jadi kalau Anda mempunyai sapi, kambing, dan hewan yang batuk atau flu atau pilek, bisa pakai obat ini guys ya. Obat ini namanya komik guys ya. Komik ini sangat efektif untuk menyembuhkan batuk atau flu pada hewan ya guys ya. Dan cara pemakannya sangat mudah banget guys ya. Cara pemakannya harus memenuhi petunjuk dokter ya guys ya, karena obat ini sudah diawasi oleh dokter hewan. Jadi dosis dan aturannya harus sesuai. Kambing 15 mili atau satu tutup ya guys ya, satu tutup ini guys ya, satu tutup ini. Kambing sapi kalau sudah dewasa satu tutup ini. Dan anak sapi berat 200 kg 3 mili atau 2 tutup. Sapi dewasa 60 mili atau 4 tutup. Satu kali sehari dapat diberikan langsung atau dicampurkan dengan pakan. Diberikan selama 3-5 hari berturut-turut guys ya. Kalau ingin optimalnya harus diberikan 3-5 hari berturut-turut sampai sembuh ya guys ya. Dan ini bisa dicampurkan, dipakan juga bisa, dan diminum juga, di air juga bisa ya guys ya. Tapi harus memenuhi resep dokter hewan. Dan satu botol ini berisi 120 mili. Oke guys ya, sampai di sini dulu. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa di like, di subscribe, dan di share, dan diberikan kepada teman-teman ya guys ya. Dan semoga video ini bermanfaat buat kalian semua dan bisa memberi motivasi. Dan semoga video ini selalu bermanfaat buat para peternak hewan ya guys ya. Sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.